GBA channel rak ka leng tawntu Laihritlai ka miphun hawi dawt hna nan dam dih hna maw? Ka hin CBA channel nan kut ka tlaih hna. Tuten cu vei ah thawngṭha timi kan chim lai. Thawngṭha ka ti tikah khattelei kam ca cu thawngchia si. Kanmah lei ca cun teinak a hmumi kan ti lai maw? Hlawhtlinnak a van hmumi caah cun thawngṭha si. Sihmanhsehlaw ralhrang lei cun thawngchia si. Tutan ah hmanthlak ka tartermi hi zei bantuk dah si i khoika lei kahdohnak dah si timi kha zapi nih kan van thei lai lo. Sihmanhsehlaw cu kong cu a pakhatnak ka van chim lai i a pahnihnak ah CDF Hakha lutlai pakhat a simi online zong a bia chim lengmang mi vei ah Hakha ah Hakha ah an nupa tein zalong tein an luhchuahnak kong hi ka chim lai. Cun mi kong he pehtlai in CDF Hakha nih tutan ah Rungtlang Rung Rungtlang Mission David tiin Rungtlang 266 an kahnak kong zong hi ka van chim lai. Cun thimnak ah kan tel ding si maw timi kha tawi tein kan ruah lai i hau cio paoh minute 15 cung ka chim lai lo i minute 15 tiang ngeih khawh man ka zuam mu ti kha van chim ka duh. Tu ten hrawng cu Hakha hrawng kah dohnak Rungtlang kong ah kan van buai deuh i mi hi update hi ka van hrelh diam hna, sorry si. A rak ka zoh tawntu zei si poah ah tuten ah ka van chimh mi hna hi dih dong tiang van ngai ding ka van sawm hna. A pakhatnak ah tuten Falam lut ding in ralhrang cu kham cuahmah si. Chin hriamtlai simi hna nih kham cuahmah lio si. Hi kahdohnak ah hin caan sau vial si cang i ani le thla kha cu zeitik an kham cang timi cu ka chim lengmang mi si caah ka van nolh ti lai lo. Sihmanhsehlaw tuten ah hin Uaibula le Taingin lei in ralhrang nih hmun hnih in Falam lei luh an rak tim cang i khuang Falam khua an neih ngai cang. Cucaah cun Chinland ralkap hna nih an kham cuahmah i hi Chinland ralkap hna nih an kham cuahmah mi ah tutan ah hlawhtlinnak ṭha ngaingai mi kan van hmuh i cucu ahcun a pakhatnak ah Uaibula lei kong hi ka van chim hmasa lai. Uaibula lei i a rak lutmi ralhrang hna zong nizan tihni hrawng khan an rak kah i biatak tein an phomh i kanmah lei nih an va fuh hna, an umnak lei cei cikcek te an phomh hna i tu hi khi thianhhlimnak an va tuah kho rih lo le tampi an cei ngai ti thawng cu kan theih nain hriam zetzet an lak i minung zetzet an thi ti kho cu Uaibula lei khi kan thei rih lo. Sihmanhsehlaw anmah ralhrang lei kha an cei ngaingai i kan hnu ten zong ah an van chimmi cu ralbawi a simi hna minung pahnih zong kha drone in bomb kan thlak hna i ralbawi pahnih zong kha an cei timi kha an thi an thi kan thah khawh hna timi kha kan van chim duh. Thah le thih hi vei ah anmah caah cun hmang si law kannih caah cun miphun kilvennak ah nunnak ai pemi kan si caah nunnak ai pe miphun caah ti tu khan ka van hman te lai mu. Ka biafang hmin ning kha phundang tein ralbawi an si zongah kan thah hna, kan an thi ti tu khan direct cian nawn ning ka van hman ko lai timi kha kha ka van chim chih ka duh. Le Taingin lei a rak lutmi ralhrang zong hi thazaang 400 500 hrawnghrang an si i kanmah Chinland ralkap nih an kham cuahmah i tuten ah hika hin meithal ka van langhtermi hi an hriam an lak khawhmi si. An bek, an lukhu, angki tiang an lak i zengkuan zong zeimawzat an lak mi ah hin minung paruk an thah khawh hna i minung paruk cu thah an si i an thi i an hriam zong meithal zun hnih le cika bok te pawl khi zengkuan te pawl zong khi ka van hmuhmi si. Cucu thawngtha si kanmah lei ah, zeicahtiah cun hlawhtlinnak kan van hmuhmi chungin kan van theihmi si caah hlawhtlinnak chung i kan van hmuh cu kannih caah cun thawngṭha ngaingai si, annih lei cun cu thawngchia ngaingai si ko lai timi kha van chim ka duh. Le tuten Falam lei kahdohnak, Falam lut ding in ralhrang rak lutmi hna khamnak ah hin biatak tein Chinland ralkap hna nih caan saupi an kham cang hna i Falam lut kho lo ding in an timhlamhnak ngeih peng si. Cucaah cun hika hin lungthin khat tein ṭanrual ṭi zong kha a biapi ngaingai i chawva si zongah zei dangdang si zongah thazaang pek ngaingai kha an hau i biatak tein ramleng ramchung kan thazaang biatak tein kan chuah i kan ṭanṭi hau timi zong kha van i chimh chih hna ka duh. Le a pahnihnak ah CDF Hakha lutlai pakhat a simi an nupa in Hakha khuachung ah an lut chuak kho i duhtapo an lut chuak kho timi kha kan van theihmi si. Cun an nu zong hi thla hnih thla thum hrawng zong vei ah Hakha khuachung ah a bual cang timi zong an chim. Le cucaah cun tuten ah fanau le te hna nih CDF. hriam a tlaimi hna nih ti bantukin ral hmai an kal i an nunnak an pek ah nang zei ti bantukin Hakha khuachung ah bualcam nupi le te na luh khawhmi hi zei bantuk dah a si lai? Zei bantuk dah a si timi hi ruah awk um ngaingaimi si. Zeicah ti si ahcun mi nai celhmi hi tuaktan ngai hau. Zeicah ti si ahcun CDM zong tuah hlah u tiah biatak tein au si i cun company ralhrang nih company rianṭuan ding an timi zongah kanmah lei nih la hlah u tiah heh tiah au len si. Cu tiang kan thlauhmi hna i nang nih Hakha khuachung ah upa rianṭuanmi lutlai pakhat a simi Hakha khuachung na luh khawhmi hi zeidah nai celhmi si? Ralhrang hi ai pehtlaimi na si sual. Nai pehtlaih sual si ahcun nai pehtlaih i cucu Hakha khuachung cu luhchuah i bualcam chikkhat caankhat va luh khawh cu a phung si. Sinain bualcam te hna sau ngai va bualcam khawh te hna hi ruah awk ummi si. Tutan ah na min cu ka chim rih lai lo ee. Na belte in hi te bantuk tutan ka chim i na zia na ṭhit na na ṭhinh ṭhan lo i nan na celhmi ṭha tein kan dothlet khawh ṭhan i kan theih si ahcun nan min in nan nupa min in ṭha tein ka chim lai. Cucaah cun vei ah vei ah zei kan ti la fak deuh kan chim sual ahcun rak ka ngaithiam law ka thi lim pa. Zei si zong ah na mino hna nih ralhma in kal lio ah nang hi ralhrang hi ai chawn biami na si sual ahcun tutan ah ralhrang nih mi online thil tuahmi chungah a tel lo ding hi te kan ti lio ah macu ralkap hi ai pehtlai cuahmah mi hi a doh cuahmah i ai that ai nawng cuahmah mi kan si lio ah nang a chawn bia in Hakha khuachung dah a lut khomi na si mi hi ai lut makha hi ralbawi te hin a chawn kho i bia a ruang i Hakha zalong te a lut khomi na si sual si ahcun tutan ahhin na miphun nih bia na miphun a kan zuartu na si la. Cucu zei a kan zuartu si la ti ka chim duh si ahcun na mipi hna nih thazaang an na pek lio si i an na pek lo caan tikah minung kan si bantukin thazaang pek lo caan a si tikah macu thazaang an na pek lomi caan a phak tikah hin amah lei ah a ṭang te ding i miphun a zuar te ding zong si kho. Cucaah cun kan caah ṭihnung ti dingmi si. Nangmah ca kha ṭihnun law si na miphun caah ṭihnungmi si. Cucaah cun hi bantuk hi na ralkap hna na kuttang i ummi hna pawl ca zongah a ṭha lomi si. Cucaah cun hi bantuk hi ngol cang law nai celhmi hi a fiang lo ṭha timi kha ka han van chim ta ka duh. Ka peh ti lo ma cu kong cu si rih seh. Pahnihnak ah CDF Hakha nih Zophei he Senthang he rung operation David Mission tiin rung 266 kha an va kah hna i minung nunnak tampi an liam i zeiti ṭha ka hin nu le pa hna zeiti awk ṭha lo. Mino hna nih thisen nunnak an pekmi cu vei ah ho cio paoh kan ngaihchia dih, nan ngaihchiatnak van na hrawmpi dih hna ti kha van chim ka duh. Cu rualrual in tuten ah CDF Hakha nih ti bantuk in David Mission nan tuah i nan kahmi hi i lawmh loin mawhchiat deuh a van sinak a ruang te cu zeidah a si ti si ahcun Falam lei in ralkap ralhrang nih thazaang ṭhawng taktak a kan van fuh lio si. Cu lawng si loin Taingen le Weibu lai hmun hnih in an rak kan fuh i tluk in ralkap thazaang chuah kan herh lio ah rung David Mission a timh zau in khika lei ah nanmah nan rak kal tikah hin mihi nan ralkap zong nih hin hi fawi tein hmunkhat ah kan thazaang tu hi fon usih law khika lei Falam lei ah khin thazaang va chuah ve u law nanmah a rung hika David Mission i ralkap thazaang le zinkuan vialte minung vialte ralkap thazaang kha van fonh i khika khin vai tel dih kho u law atu Falam hi khamnak hin thazaang thawng ngai in a um kho dingmi a si caah hin hi te bantuk in khattelei ah nan hawi MOD nan hawi le te ralhrang khamnak ah an va tel lio le an kham cuahmah lio nan nih nih bantuk mission nan tuahmi hin an lung na tlinpi lo deuh mi hna si mi si rua ti kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Hi ve bantuk in Thantlang CDF zong nih CDF Thantlang zong nih atu ah caan ṭha si khattelei ah ralkap an kham an rak kai lio ah thazaang der lio ah khattelei thazaang der lio ah tiah atu Thantlang va dam ve hna seh law hlawhtlinnak zong hmu kho ve hlei lo. Zeicahtiah cun kan thazaang kan fonh lo a dangdang kan ṭhekmi kha kan miphun nih kan khi an duh lo deuhmi le an vuivai deuhmi kha si tiin le a mawhchiatnak a chuahmi kha si. Sihmanhsehlaw tuten ah hmunkhat te ṭang in MOD pawl hmunkhat te ṭang in David Mission hna kalpi bantuk khi atu Falam lei van nam khawh in Falam lei kan van kham khawh i Falam lei a tlian khawh in khi bantuk van kal hna siseh law zei bantuk zei bantuk bu nih an dam zong ah khin i lawm cio le a conglawmh cio si ko hnga an mawhchiatnak zong hnga lo timi kha ka han van chim ka duh chih. Le a pathumnak ah thimnak chungah tuten ah atu lio cuahmah mi ah a rak ngaimi zong na um te lai. Mi ah vote thimnak ah vote a va pemi na si sual ahcun na mino thisen tampi nan fanau le te thisen nunnak a pekmi a pemi hna nan fanau le te zei ah a rel lomi nu le pa le chungkhar rualchan unau nan si sual lai ti kha ka han van chim ka duh. Hi thimnak ka tuah lai ti i zeidah nan vote mi pa nih zeidah kan tuahpiak lai tiah biakamnak zong an tuah hna. Hakha khuachung ah hon in Tidim khuachung ah luh in zeidah biakamnak fimcawnnak lei ting kan kalpi hna lai, zalonnak ting kan pek hna lai, ṭhanchonak ting kan tuahpiak hna lai, ngandamnak lei ting kan tuahpiak hna lai, zeidah biakammi an ngeih. Micu biakammi pakhat hmanh zong an ngeih lomi ah vote a thlami ni si sual ahcun a poi ngaingai. Pakhatnak. A pahnihnak ah nan fanau le te nih thisen nunnak le an pek cuahmah lio ah vote thlami na si sual ahcun makhan na fanau le te na unau le te kutke tlamtling lo ummi hna zei a rel lomi mah miphun zei a rel lomi na si sual la. Cu lawng si rih lo, kan biaknak biakinn siseh, kan pastor te siseh, Thantlang pastor hna a kut tiang an cik kha. Ṭhitumnak kutdong hrolh tiang i a kan lakpiak i kutdong tiang a kan ciktu siseh, kan biakinn Thantlang vialte a khangpitu Thantlang biakinn siseh, nuhmei ngakṭah le kut ka tlamtling loin a kan tuah dihtu Mi ah thazaang a pemi a vohmi nu le pa, u le nau nan si sual ahcun ruat hmanh u, khua ruat hmanh u. Mi hna hmai nan khap maw? Voh zong hei tling si law kha zeidah an bawmh hnga? Zeidah an tuahpiak hnga? An tuahpiak ding zong a kan tuahpiak dingmi Chinram ah zeidah ka tuah la timi zong thimnak a lutmi zong nih khoi zeidah Chinram ah zeidah hmaithlak in kan kalpi la timi zong pakhat an chim tung lo. Mipi lungthawhnak zong an chim ṭung lo. Mipi caah zei thil ṭha dah kan tuah la timi zong an chim ṭung lo. Mi a vohmi na si sual cun mitcaw zei thei lo i ngachoh ngachoh car kan ti le kan khua pa pakhat nih cun ngachoh car ti le ngachoh car khi a thi a mit au a mit ai au nain a cawl ti lo khi bantuk ngachoh car na si la. A mit ai au ko nain khua a hmu lomi, a nung ko nain khua a tuaktan kho lomi, a nung ko nain zei khua a hmu kho lomi kan si kho, kan si, kan si sual lai. Ma cucu na si sual lai. Zeicah ti si cun mino nih thisen nunnak tampi an pek i kan biakinn ah kan khangh piak i kan biaknak zong zei rel lo i kan pastor te zong zei rel lo i a that cuahmah mi mu cu bantuk hna vote kan pek i thimnak ka tuah la timi miphun caah nan miphun caah zei bantuk kan pek lai zalonnak kan pek lai ti zong a chim lomi thimnak ka tuah la ti pat i a va kal sawhmi cu vei ah nangmah duhnak sawsawh nangmah miphun dawtnak zong tel lo i miphun zuartu le miphun eitu le miphun a zuartu na si ti kha rak thei ti kha ka han van i chimh hna ka duh. Tuten hi ka thi van lin pah i zei si zong ah a ka zohtu vialte ka chimmi caan tawi te chungah nan lungtlin mi um si le na hawikom si zongah share khawh rak zuam te ti kha ka han van chim ka duh. Tuten thawngṭha kan theihmi cu zeidah si ti si cun Taingin lei in rak kaimi ralhrang kha kan Chin ralkap hna nih an kham i minung paruk an thah hna i an hriam atu van langhtermi hi an lak khawhmi le an lak khawhmi si. Uibu lai le a rak kaimi zong biatak tein kan ralkap nih an phomh hna i tutan hi fak ngaingai ti kha kan chim ka duh. Nain khi ka lei thawngpang kha kan lak khawh rih lo caah ka lak khawh deuh thawng thenh khawh kun te hna lai. A ka zohtu vialte nan cung kai lawm chun ṭha mang ṭha dih hna u law.